Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm shvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ngma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we dv́ng bø̀ngtiriò lvpat mvshǿl nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq svra mòngmìt yoí dvshvngò we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m mòngkà taq Yesuí noqngø̀m tø̀ng nø dvpvt rvko gv̀msùng kuyá zíò we mòngkà ciq svng dvdvmshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Màtí lèga 17 tut 22 ciq kèní 27 ciq vdòng taq namaqò nøt mvcø̀n rì shànshér we ínìgø gvray kaq svng kadø gø shvbóng shvmvtshìlv́m mø̀í wa nø shànshér mè kvliaí gø vtàn yà ngà we kà v̄le. Dèníò mòngkà svng yà ngì dvgvp vsvng tiq gǿò pvlacè wa we nø jv̀mna dø í nø vdèò cúnshàì we dvpvt tvrà rvtø̀ rì taq shànshér dø èvl we kvt vdèò pvlacè gø wedøni shànshér vm we svng dèníò mòngkà kèní nøngmaq svng shèdǿ nì we íe. Nøngmaq svng gvray ang mv̀rshv̀m nvng vbóng dø pv́nmv́n ráshà we vsvng rì taqkèní gø gvray ang mv́r í we lòngzà pè gvray nvng chapdvp vtoqtip lúnlv́m dvpvt rvgaq mvdv̀m svng nøngmaq dvpvt dèzv́rà ráshà we gø íe. Wervtnø nøngmaq shvngbe nø gvray ang nvng ci ngì we angò angcǿ angcèrì íshà we rvt ang kaq svng noqngø̀m nø dvgùng zí lúnlv́m nøngmaq tiq gǿ vrv̀m taq døngjá v́lshaq íshàe wa we dang svng dèníò mòngkà taqkèní shvdøm we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Rvmnvng cèrì íe ètàò we yagv̀m zaywà cè gvzà vnvpme nà lvpat tvrà rì taq gvzà mèjòr ma yagv̀m zaywà cè nà yoshì rá. Rvmnvng cèrì íe ètànønge yagv̀m zaywà cè gvzà ngvre nà lvpat jàrì taq gvzà mèjòr ma yagv̀m zaywà cè nà yoshì rá. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagv̀m zaywà cè íe. Bónà yoshì rá nà lvpat tòng taq nvr we døngjá yagv̀m zaywà cè í zí lúne. Rvmnvng cèrì íe tàò we yagv̀m zaywà cè gvzà vnvpme nà lvpat tvrà rì taq gvzà mèjòr ma yagv̀m zaywà cè nà yoshì rá. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagv̀m zaywà cè íe. Bónà yoshì rá nà lvpat tòng taq nvr we døngjá yagv̀m zaywà cè í zí lúne. Lishì døngjá rá nøt taq èyor tø. Dvshvmlv́m rì nø jolv́m rì gø nvp we tvrà gø dvgv̀m zay wángcè íe. Bónà yoshì rá nà lvpat tòng taq nvr we dv̀nchá dvgv̀m zay wángcè íe. Dvshvmlv́m rì nvng jolv́m rì gø nvp we tvrà gø dvgv̀m zay wángcè íe. Bónà yoshì rá nà lvpat tòng taq nvr we dv̀nchá dvgv̀m zay wángcè íe zí lúne. Dvgv̀m zay wángcè íe zí lúne. Dvgv̀m zay wángcè nø Yesu íe. Vkvt nø shvrà poqí dvshvngò we cv̀mré nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tàshìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá cv̀mré rì nvng cing nø dvtøt tvlē shv̀ngkà taq nø cv̀mré rì svng zøtnøt v̄llv́m dvpvt angpè angmè maqí kadø shvngøt dvtú rà we dang. Dèni nø cv̀mré rì svng zøtnøt v̄llv́m dvpvt angpè angmè maqí kadø shvngøt dvtú rà we dang nvng cing nø tiqdongcè dvmv̀nlv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq angcǿ angcèrì svng shvngøtlv́m nøngmaq angpè angmè rì taq døngjá vl dø tiqdvchá vsvk cv̀m we rvtø̀ húm wa we chø̀m taq vl we rvtø̀ zøtnøt v̄llv́m dvpvt shvlá màchacè shvngøt dvtú ràe. Angpè angmèí yadø tøpni tøp wa shvngøt lúnò we í nìnø cv̀mré té lóngì dvgvp gùlhøm taq shvla we dvchøng yv́ngshá daqò nø ang lvpat taq cø̀mcaq mòngzø̀l dvzv́l lúngò nø vl byo longe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Dvgá dø̀ngku gvzà vl we vdòng taq vdè dø̀ngku shvdøngshì nø cv̀mré dvkùm dvté lóngò dvgvp shóngnøt vl we rv̀mnvng rv̀mboqrì svng vtolv́m shvngøt we dang gø gvzá vchvk we yadang taqkèní zøtnøt vl dvzv́l we tiqdang gø íe wa lòng svng gún dvtøp lúnò we íe. Vpǿ we pèmè vnvm chvngmaq nøngmaq angpè angmèí cv̀mré rì svng shvngøt dvtúlv́m døngjá vl dø tiqdvchá cv̀m we rvtø̀ taqkèní angmaq vdè vgo mvcì zv́ngshì høq shvngøt dvtúò nìnø té gvzà shvlae. Pàwálv́m wani cv̀m we rvtø̀ taq nø gvzà sháyòl we rvtø̀ í rvt nø íe. Tiqmaq angpè angmè maqí nø cv̀mré í rvt shvngøt dvtúò nìgø shálv́m mø̀í wa nø angmaq wá neshì dø v́m mvyǿ dø v́l mvyǿ dø v́l dvzv́l we angpè angmè maq gø vl we svng yv́ng lúnshìe. Yadø v́l dvzv́l we í nìnø mèpvng angpè angmè maq vdòng taq gø mòngzø̀llv́m màvl nøt dvshàlv́m í daqe. Mèpvng taq lvjø̄m mvbru we cv̀mré rì í longe. Angmaqò vgo mvcì nvng nvrø̀m dòng taq shøpshì høq shvngøt dvtú leq lúnnøng we mvdv̀mø cv̀mré rì nø cv̄nshì shú íe. Nøngmaq angpè angmè maq nø shvngøt shú shvrarì íe wa sháò høq angmaq nvrø̀m taq zv́ngshì høq shvngøt ràe. Yalòng gø mvdø̀ng mvdaq shvngøt dvtú rà we tiqdang í dárì wa lòng svng pv̀n vshvtlv́m wàí. Tiqkvt lakvt shaqré rìí mvshǿng mvwv́mshì we tiqpv̀npv̀n chá vle daqò rvtø̀ taq ang vráshì we rv̀mnvng rv̀mboqrì kadø í we vsvngrì nvng vráshì we svng gún dvtøp mò nø màshvla we màshvla vsvng mvgv́mrì nvng vráshì nìnø zv̀n dvtut angmaq nvng màvráshìlv́m nv̀nggùn zí dvshvt dvtú shvngøtlv́m vchvk we svng nv̀nggùn zí kà íe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kà svng oqà. Ngà nònggùn í mvdv̀ngò wv̀ngò we bv̀nlì døng we tvrà hwang taq mvjòr nø shvcv̀m ke muqlàng svng kà ngv̀ngshø̀ng. Akvt rá tiqkvt bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà vgo dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint Raymond ò lvpat mvshǿl svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Raymond svng nø angmèò puqwá svng ngéò nø shuq yà ngà we taq angmè shì yà ngì we tiq gǿ gø íe. Saint Raymond wa we ang bø̀ng lvjø̀m nø Svbing dvcì kà taq Nonatus, not born, mvshøqò we wa nø lvjø̀m lúnshì we íe. Angmaq rvp nø dvshà we tiqrvp ínìgø Catalonia dvcì kèní tiqrvp gø íe. Saint Raymond ang nø Mkhitaryan shvrúngshú mvdò svng gòng yà ngì nø angò dvzaq dvkv́ngshì we kòngàrì taqkèní angò lvpat svng gø dvhá ngà rà we tiq gǿ gø íe. We shvrúngshú mvdò svng nø Saint Peter Nolas kèní vrvng yà ngà we íe. LG svng di nø kv́m vsvng vshuqrì kaq chutchv́ng yà ngà. Inìgø angò pø̀ gv̀msùngrì nvng ang mvdòò pø̀rì shvngbe dvbé yà ngà we íe. Lv̀ngdø̀m taq we vshuqrì svng chv́nglv́m pø̀ mvvl bǿì we rvtø̀ taq ang tiq góng svng kv́mshì nø tung svng gòng yà ngì we íe. Wedø tung vdòng taq rung we rvtø̀ ang kaq svng shvnip shvnar we dvki vrè we gvzà vhǿm yà ngà. Saint Raymond ang tung rung we rvtø̀ taq tung vcúngshú dù pè svng nøt vlínglv́m dvbùshv̀ng mòngkà kèní ni mò we rvt angò nv̀nggøp svng coqcìí gvraqò we gø vhǿm yà ngà. Lv̀ngdø̀m taq nø angò shvrúngshú rv̀mnvng rì taqkèní chv́ng bǿà we rvt tung kèní lutshì lún yà ngà. AD 1239 nøng nø ang nø Svbing múng kaq svng lúá mì nø ang kaq svng shrabín koqkvm Gregory dvgø̀ taqkèní Saint Raymond svng Cardinal vyā kv́mā yà ngà we íe. Saint Raymond nø ang lvpat 36 nøng taq Roma svng di we rvtø̀ we zaqlè tvrà taqø ni lvpat be yà ngì. Saint Raymond svng nø cv̀mré shøqlv́m angmèrì cv̀mré shøqashú zì svra svramaqrì nvng màdvrá dø shvnip shvnar we vhǿ mò vsvngrì dvpvt vlǿmrà shànshér vsvng tiq gǿ gø í ráì we íe. Shvngø̀mré taqkèní gø ang kaq svng dvgùng shvringlv́m zā vsvngrì dvpvt lv́ngrà we svmi tvróng nvng vtì svng gø shvmv́nā we nvng lv́ng dvzv́r we gø íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Akvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zàywà tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Gvray jejú shvri ngì dvbù zàywà wàí lùpø̀ng we ìshøt.